Bismillah, magtagna' kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى وخشية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, bihaun in pangadjiun sin kitaniyu, amuna in madda at-tawhid. Amuna in pagtawagun at-tawhid. So, alhamdulillah, bihaun, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ini continuehun natu' in piyangadjian sin kitaniyu ha tungud sin tawhid. Sa' hati ku maray wala' aku nakarina, unda nakaganti. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, continuehun natu'. Bihaun, miyabut na kitaniyu pa pagtawagun aqsam at-tawhid. Aqsam at-tawhid. Manga bahagian sin pagtawagun tawhid. Ha, tiyap-tiyap parkala' awn bahagian niya. Maray kiyabayta' da kaniyu bang pila in bahagian sin tawhid pagtawagun. Pila na bahagi in tawhid? Ha? Tu. Ay. Nabahagi in tawhid pa tu kabahagi. Bihaun mari kita pa panagnaan bahagian sin pagtawagun at-tawhid. In panagnaan bahagian, manga maas namu', amuna in tawhidur rububiyyah. Tawhidu ar-rububiyyati. Amuna in panawhid atawa kan panunggali pa Tuhan Rabbul Alamin. Pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa kan panunggali pa pagtuhan. Tawhidur rububiyyah. In pagiyanun tawhidur rububiyyah. Kita' niyu ra, misalnya diri. Siman kamu biya'. هو إفراد الله تعالى بأفعاله. In tawhidur rububiyyah pagtawagun, siya na laung niya in tunggalun in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang niya. Duun ha kakahinang niya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang sin Tuhan. Ha kakahinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw magpasaw kaibanan. Atawa kan dugaing. Bang tuput da siya in nakahinang, ayaw mu pasawha in kaibanan. Hati niya tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang niya. Biya' na sin unu? Ayaw na. بأفعاله, duun ha kakahinang niya. باعتقاد أنه تعالى المتفرد بالخلق. Iban pangahagad sabunnal tuud in Allahu Ta'ala المتفرد بالخلق. Tuput tunggal isa-isa niya in nagpapanjari. Hinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Ha? Pangahagad sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala al-mutafarrid. Hati niya, tuput tunggal isa-isa niya In nagpapanjari. Awn nakalamud dugaing? Ha? Awn dayng katu' manusiya' nakapapanjari. Biya' manga hilam, huuk. Tuwa kanu unu-unu na. Way, hisiyu nagpapanjari yan katan? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, subay ta tunggalun in Tuhan Rabbul Alamin ha pagpapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والرزق. Iban pagdihil rijiki. Ha. Tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha pagdihil rijiki. Ay, wala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuput tunggal isa-isa niya in magdirihil rijiki pa manga ipun niya. Siya in nagpapanjari, siya da isab in dimihil rijiki. Siya da isab in dimihil rijiki. Nakawa'? Ay, wala. Hati niya in tawhidur rububiyyah. Siya na in tunggalun in Tuhan Rabbul Alamin duun ha kakahinang niya. Duun ha kakahinang niya. Iban parachayahun atawa kan kahagarun sabunnal tuud in Tuhan Rabbul Alamin, tuput tunggal isa-isa niya in nagpapanjari iban sin maglilijiki atawa kan magdirihil lijiki. Ay, wala. Laung sin manga kaibanan ulama, hati niya in panunggal ta pa Tuhan Rabbul Alamin sin siya in nagpapanjari, hati niya أن يعتقد الإنسان أنه لا خالق إلا الله. Amuna in subay parachayahun, i'tikarun sin manusiya', wayruun na dugaing nagpapanjari buwat malaingkan tuput da in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. والملك. Iban tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha pagmulk. Hati niya pagkasultan sin Tuhan Rabbul Alamin. Tuput tunggal siya in sultan, makawasa. Ha. Biyadiin kaagi, hati niya, أن يعتقد الإنسان أنه لا يملك الخلق إلا خالقهم. Hati niya subay i'tikarun sin manusiya'. Ha? Amu in wayruun tagmilik. Ha? Mulk, sultan. Dugaing buwat malaingkan amuna in nagpapanjari kanila. Amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal awn pagbaya' sin manusiya'. Ha. Awn piyagnanakuraan sin manusiya'. Ha, awn sultan, awn barangay, awn manga kaibanan, awn piyagnanakuraan nila. Sumagawa', ha babaan pa sila sin pagnakura' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha babaan pa sila sin pagnakura', pagbaya' sin Tuhan Rabbul Alamin. Sarta' in pagkasultan sin manusiya', in piyagmimilikan sin manusiya', mahdud. Awn biya' manga laung ta, jangkaan niya, awn tubtuban. Sawpama ini kaw, barangay sadja yari, tuput sadja kaw dindi. Makapag-agi pa kaw, mapangadu in barangay. Ha? Di' na. Makapag-agi pa kaw pa mangadu in kuwan yaun. Di' na. Biya' da sin mayor. Ha? Zamboanga. Pag-abut, pagguwa' na dayn ha Zamboanga, di' na siya makapagbayad, di' na siya makapag-agi-agi. Hati niya awn, tungtungan awn jangkaan sin pagbaya' sin manusiya'. Adapun in pagbaya' sin Tuhan Rabbul Alamin, unu? Wayruun tungtungan, wayruun jangkaan niya. Kapagbayaan niya in katan. Sarta' in pagbaya' pa sin manusiya', subay ha lawm sara' sin agama Islam, pagbaya' sin Tuhan Rabbul Alamin. Subay niya pagarun in pagnakura' niya, in pagbaya' niya. Duun ha piyagmimilikan niya, ha sara' sin agama Islam. Biya' diin laung mu yadtu tuwan. Famathalan, biya' na sin sapantun na, example. Awn biya' manga laung ta binatang mu. Duun na in kambing, duun na in manga manuk. Iban sin manga kaibanan pa. Ha, ikaw in tagdapu yaun, hati niya piyagmimilikan mu. Bukun? Piyagmimilikan mu. Kaymu, ikaw in tagdapu. Nabi mu, ikaw in nagpalaggu'. Ikaw in nag-ipat. Ikaw in nag-ipat. Sakali sunugun mu, binsanaun mu. Manjari di'. Ha? Kaymu yaun, hisiyu mag-agi kaymu? Ha? O manga kambing mu 100, ampa mu siyunug katan. Kaymu yaun. Manjari di'. Manjari. Ha? Manjari. Di' manjari. Sabab mayta', liyang sin sara' sin agama Islam, liyang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya bima'na, misan kaymu na Abu Sitti, way na makapagbaya' kaymu, ha tatkala in hinangun mu lumanggal sara' sin agama Islam, way da kaw tiyugutan sin sara'. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn makapagbaya' kaniya? Awn? Way. Wayruun makapagbaya' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinangun niya, indi in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فعال لما يريد. Ha, in Tuhan Rabbul Alamin, hati niya hinangun niya unu-unu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والإحياء. Hati niya dayn pa kuwan ini lamud ha tawhidur rububiyyah, amuna in tunggalun in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihya. Amu in magpabuhi'. Magpapabuhi'. Allah Subhanahu wa Ta'ala in magdirihil kabuhi'. Ha. Sibu' da ha manusiya' iban sin manga binatang. Sibu' da Allah, sibu' da manusiya' atawa kan binatang. Subay tunggalun ini in katan hinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Ha? Wayruun na dugaing nakalamud, nakasaw kaniya, way. Pagpapanjari sin pitung lapis langit, isa-isa niya. Nakatabang kaw? Unu, nakatabang aku, Tuhan, aku in nagbutang sin hambuuk bituun niya una. Ha? Unu in natabang? Wayruun. Hati niya tuput tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa-isa niya. Ha? Isa-isa sin Tuhan Rabbul Alamin in nagpapanjari. Sarta' magdirihil kabuhi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun iban niya. Mari awn iban sin Tuhan. Sabab mataud na sa ini. Mari di' niya nakagausan. Ha? Wayruun, tuput tunggal, isa-isa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagausan niya in katan. Sarta' والإماتة. Siya da isab in magdirihil kamatay. Siya in magdirihil kabuhi', siya da isab in magdirihil kamatay. Ha, siya in magdirihil kabuhi', siya in magdirihil kamatay. Ay bima'na, bang siya tuud in tagdapu sin kabuhi' iban sin kamatay, ay bima'na wayruun gaus sin manusiya' misan pa yan, hati niya awliya na. Ha? Amu in bang masakit in manusiya' hati niya dihilan makapauli' siya mawn, di'. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala هو الذي الشافع, tuput tunggal siya in magpauli'. Diril kamatay, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan Rabbul Alamin. والتدبير. Hati niya tuput tunggal da isab Allah Subhanahu wa Ta'ala in tadbir. Hati niya tag-amulahi. Tag-amulahi. Amu yan in manga hinang sin Tuhan Rabbul Alamin. Lamud, dayn ha pamarachaya mu, ya kaw hambuuk Muslim, ha pagtawagun tawhidur rububiyyah, amuna in subay mu tunggalun in Tuhan mu Rabbul Alamin, duun ha kapagpapanjari niya, iban sin pagdihil niya rijiki', tunggalun mu ra siya, iban duun ha pagkasultan sin Tuhan Rabbul Alamin, wayruun iban niya. Ha? Pikil-pikilun mu, bang sawpama in Tuhan ha taas sin langit, duwa in taud. Ha? Unu in jumatu? Ha? Bang sawpama in Tuhan ha taas sin langit yaun duwa. Ha? Atawa kan tu. Malingug, masasaw kita. Sabab mayta', tiyap-tiyap hambuuk Tuhan, in kabayaan niya kaniya magad. In kabayaan sin hambuuk kaniya magad. In kabayaan niya dawgun niya, bang niya dawgun na, na wayruun na. Bihan. Hati niya, bang sawpama in yaun, siya in biya' Tuhan bihaun, awn sumubli. Na in kabayaan niya, pindahun niya na isab in biya' manga laung ta kuwan, kahalan sin dunya. Na, pindahan ta biya' bukun marayaw niya tu, pindahan ta in biya' manga kuwan sin dunya bihan. In manga hukuman. Ha. In kariasal niya di' manjari kumaun babuy na, bihaun manjari na. Sabab, dugaing na in Tuhan. Uy na. Ha? In kariasal niya di' manjari magbihaini, bihaun manjari na. Ha. Malingug in manusiya'. Unu in dalil? قال تعالى, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ألا له الخلق والأمر. Liyabay pa sin Tuhan Rabbul Alamin, ha, pagpangasubu. Ayat sin Tuhan Rabbul Alamin. ألا له الخلق والأمر, ay bima'na, bukun ka Tuhan Rabbul Alamin in nagpapanjari, والأمر, iban tagbaya'-baya' sin katan parkala'. Ha, bukun ka. له الخلق, hati niya siya in nagpapanjari. Iban sin nagbabaya'-baya' ha katan pakaradjaan. Magkagunahan in Allah Ta'ala mangasubu? Ha? Hati niya sual inkari. Ha? Bang manga biya' katu', na Tausugun ta. Awn san magyang katu', laung niya. Ha? Bukun ka dirihilan na kaw. Ha? Hati niya, kaingatan natu' diyadtu. Ha? Bukun ka iiyan na kaw, sin di' kaw pakariun. Ha? Atawa kan, atawa bukun ka biyabaytaan na kamu. Hati niya biya' sapantun bihadtu. Sapantun bihadtu. ألا له الخلق والأمر. Ay kaw na bukun ka Allahu Subhanahu wa Ta'ala in nagpapanjari. Iban sin nagbabaya'-baya' sin katan unu, pakaradjaan. Misan in manga mushrikun, ha waktu sila nasubu, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Bang sila maasubu, bang hisiyu in nagpapanjari sin pitung lapis langit iban sin pitung lapis gumi, in iyanun nila, Allah. Tuhan Rabbul Alamin. Ha? تبارك الله رب العالمين. Hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat makawasa, mahasuchi, mahatinggi. In Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Alamin, Tuhan sin katan alam. Tuhan sin katan alam. Mahasuchi, Mahatinggi in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya malayu' dayn ha katan naqas. Amu in piyagdiyarawa sin manga sila Yahudi iban sin Nasrani, in Tuhan Rabbul Alamin taga anak, in Tuhan Rabbul Alamin awn niya manga laung ta limbang niya. Wayruun. Hati niya amu yadtu in maana sin Tabarakallah. Mahasuchi, Mahatinggi in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malayu' dayn ha katan amu in ini tuhuma sin manga sila magtutuhuma in Allah Ta'ala biya' ini, biya' ini, biya' ini. Way. Tuhan Rabbul Alamin mismu in imiyan. Ha? Yani, نزه الله سبحانه وتعالى لنفسه رب العالمين. Hati niya Tuhan sin katan alam. So, amu na ini in dalil. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in nagpapanjari, siya in magdihil rijiki, siya in, hati niya, sultan, siya in magdihil kabuhi', siya in magdihil kamatay, sarta' siya da isab in magdihil, siya da isab in magbabaya'-baya', tag-amulahi. Ayaw na, mari kita, فطر الله الناس على التوحيد. Hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari niya in manusiya' duun ha kariasali ha tawhid. Duun ha panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga manusiya', in kariasali nila, duun ha panawhid. Wala' pa kita miyari pa dunya, hati niya, in kita asal ha panawhid, ha lawm panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun ka nakawa' natu' na ha hadithul qudsi limabay, ha? إني خلقت عبادي حنفاء كلهم. Sabunnal tuud aku, piyapanjari ku in manga ipun ku katan, in sila حنفاء كلهم. Hati niya ha lawm likusan sin agama Islam. Ha lawm likusan sin agama Islam. Ha? Na mayta' ha waktu yari, miyari pa dunya, nalawa' in ka-Islam. Awn in Nasrani, awn na in Yahudi, awn na in Majusi, awn na, iban sin manga kaibanan agama. Ha? Mayta'? Ha? Magsabab ha duwa maas. فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Ayaw na. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay bima'na in manusiya', ha panagnaan pa kapapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin kanila, in sila dayn duun ha lawm fitrah. Duun ha lawm sin ka-Islam. Duun ha lawm sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in agama mabuntul. قال تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا. Hati niya ini address sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam sarta' lapay in katan ummat niya. Kitaniyu katan. Ha? Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, فأقم وجهك. Hati niya palinga, paharapa in pamayhuan mu, ya kaw Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In iyan. Ha? Ay bima'na lapay na kitaniyu katan. Ha? Pakain للدين حنيفا, mawn pa agama Islam. Mawn pa agama Islam. Agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin palingun, paharapun, biya' unu madja, ubus na. Ha? Palinga, paharapa in pamayhuan mu, ya kaw Rasul, iban sin manga katan miyagad kaymu mawn pa agama Islam. Biya' diin yadtu. Paharapun in pamayhuan pa agama Islam. Ha? Unu sa yadtu? Ha? Tumunay sin piyagdaakan. Inda. Mag-ibadat. Ay, wala'. Maghiminang sin? Himinang sin diyaakan, lumayu' sin diyaakan. Ay, wa na'am, sahih. Iban sin manga kaibanan katan kabayaan sin agama Islam. Hati niya ay bima'na, taymaa in agama Islam, duun kaw tutug ha agama Islam, sarta' binan katan in manga agama batila, dugaing in agama Islam. Amu yan in ma'na. Ha? Bukun amu in kumawa' kaw dayn di ha sara' sin agama Islam, sarta' kimakawa' da isab kaw dayn di ha dugaing. Bukun. Hati niya bang kaw sumud pa agama Islam, tumayma' sin agama Islam, binan in katan. Binan in katan. Hangkan sa ini kitaniyu nahiluhala'. Mayta'? Waktu kita nag-agama sin agama Islam, in adat ta, in pangaddatan ta, diyara ta, pipindit ta mari. Duun kaw. Hangkan na magkalu kita iban sin pangadji' ta, iban sin hinang ta. Manga makasabda katu', di' amahan kita. Sabab mayta'? In adat yadtu diyara ta, wala' ta binin. Bukun sin biya' manga kasahabatan nakauna, tiyayma' nila in agama Islam, in katan sin pangaddatan nila, binin nila katan. Nahambuuk sila dayn duun ha pangaddatan sin Islam. Ha? Bihan. Nahambuuk sila dayn duun ha pangaddatan sin Islam. Uthman, dugaing-dugaing sila hula'. Dugaing-dugaing hula'. Na ha bihaun, nag-aagama in Tausug, nag-aagama in Yakan, dugaing-dugaing bangsa. Nag-aagama in Maranao, iban sin manga kaibanan pa. Ha? Sumagawa' di' mahambuuk, mayta'? Na kanya-kanya pangaddatan, kanya-kanya adat, di' maun. Na, di' na hadja magsulud. Laung sin Tausug, ay, kaw maghinang sin biyan, di' sa manjari kamu, Tausug. Laung sin Maranao, manjari sin, mayta' kaw, na. Bang yadtu binin katan in pangaddatan, in adat, amu in piyaghambuukan nila, amu na in pangaddatan, adat tuud sin agama Islam, miyagad sila ha sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayruun hiluhala'. Wayruun hiluhala'. Yan. فطرة الله التي فطر الناس عليها. Hati niya paharapa, palinga ya Muhammad, iban sin manga kaibanan ummat mu miyamagad kaymu. Sibu' da in iyabutan kaw iban sin wala'. Iban sin kahinapusan manusiya' papanjarin sin Allah Ta'ala di ha dunya. Basta miyagad ha sunnat mu, ha kabayaan mu, palingan in pamayhuan niyu mawn pa agama Islam. Ay bima'na tutug kamu dayn duun ha agama Islam, sarta' binan niyu katan in agama amu in batil, di' sila, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فطرة الله, hati niya agama sin Tuhan Rabbul Alamin. Agama sin Tuhan Rabbul Alamin, التي فطر الناس عليها. Amu in, hati niya piyapanjari niya in manga manusiya', in kariasali niya dayn duun ha agama Islam. Amu in piyapanjari niya in manga manusiya', in kariasali niya duun ha lawm likusan sin agama Islam. In tanda' niya, ha wala' pa kitaniyu liyahil mari pa dunya sin maas ta, sin ina' ta. Asal, laung sin Tuhan Rabbul Alamin, ألست بربكم؟ Bukun ka aku amuna in Tuhan niyu? Unu in agi natu' katan? قالوا بلى. Huun, ikaw na in Tuhan namu'. Wayruun na Tuhan, pagtuhanan namu' dugaing. Hangkan na biya' na sin sambat, hati niya mayta' makita' kita manusiya' dugaing-dugaing, nalawa' in agama, in Islam pagtawagun. Sabab, ha duwa maas. Magsabab dayn ha duwa maas. لا تبديل لخلق الله. لا تبديل لخلق الله. Ay, wayruun na, hati niya kapindahan sin pagpapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu dugaing tafsir. Hati niya, wayruun na, bima'na di' na tuud. Hati niya, mapinda in pagpapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing tafsir, hati niya, لا تبدلوا خلق الله. Ay bima'na ayaw niyu pagpindahi in manga piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, biya' na sin ilung, in kapapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin, biya' manga plat siya biya' yan, papansungun. هذا تبديل خلق الله. Ha? Ay. Iban sin manga kaibanan. Manga mata biya' bulat, pakuanun biya'. Ha. Iban sin hahada lamud yan dayn ha manga, hati niya, pagpinda sin manga piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabi' ari laung mu siya, kung biya' manga laung ta, ini ipun niya, nagpamaripe, yublot niya biya' yan. Kanya giyantian manga ipun sapi' yaun, atawa ipun kura', unu-unu na. Ha? Ini yaun jari sabab mayta'. Sabab mayta' hati niya hipagpatanam mu dayn duun kaymu. Ha? Bang sawpama isab biya' manga ipun mu, biya' manga kuwan na biya' yan. Na manjari yan. Adapun bang sawpama, wayruun da. Wayruun da biya' manga laung ta purpose mu, mabaya' sadja kaw biya'. Limingkad biya'. Mansung-mansung biya' manga magdagbus biya' manga ini ilung Arab. Magdagbus kaw manga artista, sindi' da isab. Ha dugaing pa tafsir, لا تبديل لخلق الله, ay bima'na, ayaw niyu pagpindahi in agama sin Tuhan Rabbul Alamin. Ayaw niyu pagpindahi in agama. Ay bima'na in hukuman sara' sin Tuhan Rabbul Alamin. Bang unu in kiyahiklad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yan in agaran niyu. Amu yadtu in agaran niyu. Awn manusiya' na ha sabab sin biya' manga laung ta hawa napsu, sara' sin agama sin Tuhan Rabbul Alamin in paagarun niya mawn pa hawa napsu niya. Awn bihan? Awn. Mag-ibadat na yan, ha? Mag-ibadat na yan. Paagarun niya pa in pag-ibadat niya duun ha katanaman niya. Bukun ha katanaman sin sara' sin Tuhan. Ha? Awn manga mag-ibadat na humangad sadja pa taas langit. Ubus na. Ikaw, tiya-masjid pa kaw? Ano, pa kaw niya ako? Ubus na aku sumambahayang. Biya' rin pagsambahayang. Ano nga na dyan pa taas langit? Ha? Pag-agama unu in biya'? Ha? Mayta' in Rasul, biya' in pag-ibadat niya, pagsambahayang niya, maghangad hadja pa taas langit. Na bang kamu magsambahayang, biya' sin pagsambahayang ku ini, ha? In pagsambahayang ku, maghangad hadja pa taas langit. Ha? Ubus na. Ha? Na bukun. Hati niya, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, simambahayang siya, biya' sin sambahayang amu in kiyahatihan natu' katan. Amu in kiyahatihan natu' sin sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. ذلك الدين القيم. Hati niya, amunan laung niya in agama sabuntul-buntul, mabuntul. Lumag pa kaw mabuntul, dugaing, wayruun na. Bang amuna ini in pinakamabuntul agama, amuna in agama Islam. ذلك الدين القيم. Amuna yan in agama sabuntul-buntul. Ayaw na kaw lumag shortcut niyu. Laung mu biya' mahawa' tuud sa bindan ini, misan siya mabuntul biya'. Malayu'. Awn biya' manga shortcut nga bihan, ayaw na kaw lumag shortcut. Adakala makaharap kaw pa manga dugaing. Imbis na kaw madtu biya' pa manga sanggali, ha? Makaharap kaw pa manga puruan, makaliyu kaw. Makaliyu kaw dayn ha surga', makadtu kaw pa suba'. So, amu yan, manga kamaasan, kataw-taymanghuran namu' ha agama Islam, ha tungud sin pagtawagun tawhid ar-rububiyyah. Tawhid ar-rububiyyah. Ini in Allah subay natu' tunggalun, in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha katan kakahinang niya. Duun ha katan kakahinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in parkala' yan ibadat, hindu', na ayaw mu na biya' manga laung ta ini tukbalan pa manga kaibanan. Sabab wayruun magdirihil tungbas sin ibadat bukun bat malaingkan Tuhan Rabbul Alamin. Ha? Wayruun makarihil tungbas bat malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn da na manga kuwan niyu, pangasubu niyu dindi. Unu in hati sin فترى الناس، فترى الله الناس على التوحيد. Pangasubu sin kuwan. فترى الله الناس على التوحيد. Hati niya, piyapanjari sin Allah Ta'ala in manga manusiya' in kariyasali niya. In kariyasali niya, hawnu? Duun ha panawhid. Duun ha tawhid. Ay, bima'na, duun ha agama Islam, duun ha kalima la ilaha illallah. Pangasubu kamu, awn manga ma'na wala' niyu kiyapahaman, kiyahatihan, kiyama'nahan. Ay, na maray aku mangasubu. Mangasubu kamu. Bang wayruun mangasubu, aku mangasubu. Awn. Di, فترى الله، فطرة الله التي فطر الناس عليها. Hati niya, fitratullah. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in nagpaawn sin agama Islam. Siya in nagpaawn sin agama Islam. التي فطر الناس عليها. Amu in piyapanjari niya in manga manusiya', in kariyasali niya dayn duun ha lawm likusan sin agama Islam. Ha? Hati niya in Islam, fitratullah. Aywa, na, mafhum? Pahaman na? Amu sitti. Way na pagsusunan mu adlaw akhirat. Sin unu tuwan? Ha? Kami biya' diin. Way, sin biya' manga kuwan mu. Ha? Way na, tuwan. Way na, alhamdulillah. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, patubtubun natu' dayn didtu. Sawpama biya' manga ini sharh, hati niya explanation bukun tuud masawa matampal. Na, Insha Allah, yari na in biya' manga guru natu' kalasahan. Sarta' bang awn biya' manga laung ta ini pangasubu niya, na pangasubu ra kuman kamu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya misan bukun na rin kamu. Misan dugaing-dugaing biya' manga laung ta kagayuan magpakasubli mari. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, ini pangasubu kamu. Sabab, dayn pagpangasubu, hambuuk siya kunsi' sin ilmu'. Bang kaw biyaan na sa dito. Biya' ini ka, ukab mu sin lawang sin ilmu'. Maluman na aku. Sabab in kaluman ini sipat sa ini sin biya' manga akhlak marayaw. Ha? Na bukun akhlak marayaw hati niya biyaan na hadja kaw. Misan ha hinang marayaw, biyaan da kaw. Ha? Na bukun. Bukun siya lamun, ha? Bukun siya, bukun. Hati niya, bang ha tungud sin parkala' ilmu', subay ta, subay di' kapagluman. Subay di' kapagluman. Sabab, mangi' ta na mag-ibadat kaw, nagduruwa-ruwa kaw. Iman ba ini? Ha? Okay ra ba ini, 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 ini? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Okay ra ba ini? Duruwa-ruwa kaw, na pangasubuhan. Ha supaya amuin, sure kaw tuud, taymaun in ibadat mu. Way pagduwa-ruwa. Ha? Sabab, adlaw akhirat, asubuhun kita sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Oops. Wala' kaw sumungsung ka. Relax kaw, asubuhun ta na kaw. Mayta' in pag-ibadat mu biya' dugaing. Ha? Nakabidda' dayn sin manga kaibanan isab. Pagsambahayang. Mayta'. Biya' manga pag-ukabun mu yan. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Sino gindu kaymu na? Biya' manga dalil kabakan mu yan. Yari in Qur'an na. Nung karakunu, pakitaan ka aku, manga kiyaway ka din. Way, na, mayta' kun, na, laung isab pa imam yan, laung isab, na. Kan na subay, amuin, hati niya, bang kita ibadat, awn tuud siya basis, dalil ha lawm sin Qur'an, atawa kan ha lawm sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya, sabab yan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, mamain kami ha hadapan sin kasi-lasa. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل يا شيخ. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Diyungug natu' na in explanation sin guru natu' tungud sin ini, unu ba? Sin tawhid rububiyyah. Unu in kalimat mabaya' mu sihati unu? Ha? Unu? I'tiqad. In i'tiqad, kiyawa' siya dayn ha pagiyanun aqidah. In maana sin i'tiqad amu in panggawguti. Ha? Kita. Amu in tunggalun mu in Allahu Ta'ala sin unu? Tunggalun mu in tawhid rububiyyah in katan agun sin manusiya'. Buat malaingkan in pagans. In katan agun sin manusiya' nahambuuk sila pa parakala' tawhid rububiyyah. Mahi. Amu in rububiyyah, tunggalun mu in Allahu Ta'ala ha katan sin hinang niya. Unu in hinang sin Allahu Ta'ala? Bukun in Allahu Ta'ala siya magdirijiki, bukun ka? Ha? Wayruun san tau ini miyan bukun Tuhan in magdirijiki. Sambil yan Kurustiyan, sambil unu-unu bangsa, sambil pa hayup, kiyaingatan sin hayup in magdiril rijiki kaniya Allah. Amu ini in hinang sin Allah Ta'ala, magdiril rijiki, magpapatay, magpabuhi', magpaturun ulan, unu pa. Magpaligut sin dunya, iban sin surga', iban sin, amu ini in hinang sin Allah Ta'ala, nagpapanjari. Amu ini in af'al. Tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang niya. Biyayta' in pagtunggalun pa Allah sin kakahinang niya. Amu in bugtu' ha angan-angan mu ha i'tiqad. Bugtu' ha i'tiqad. Amu in panggawgut mu in Allah Ta'ala, siya in magdihil rijiki', magpapatay, magpabuhi', unu pa, magpasulig, magpanahut, magpataub sin dagat, magpahunas, iban sin magparumi, sin magpaadlaw. Hinang yan sin Allah Ta'ala. Subay gawgut in amuin, ini pamaham sin manusiya', ha lawm sin pangatayan niya, in Allah Ta'ala, hinang niya yaun, tunggalun mu siya ha hinang niya, wayruun na dugaing Tuhan. Wayruun na dugaing Tuhan, amuin hibutang mu ha lawm sin pamaham mu, ha lawm sin pangatayan mu, bat malaingkan siya ra. Bat malaingkan siya. Bihan in pagtawhid, ha tawhid rububiyyah, iban nahambuuk in katan sin manusiya' agun, ha tungud sin tawhid rububiyyah. Ha tungud sin tawhid rububiyyah. Hawnu naparrak in manusiya' ha tawhid uluhiyyah. Naparrak in manusiya' ha tungud sin pagtuhan. Bukun na hinang sin Tuhan. Amuin iyanun mu in katan manusiya' dunya. Hisiyu in nagpapanjari sin langit? Iban sin Tuhan. Tuhan. Sibu' da yan Christian, iyanun mu unu, God the Son, hi Isa bukun, iyanun niya God the Father. So, Tuhan, hibalik. Yaki ako? نعم. رجعنا البيت. زوجته تنتظر طبعا. لا، سيذهب إلى بيت ولي. لا. Yadtu in maksud. Unu in bukun masawari. Ha. Amuin wala' mu kihati na. Kiyapahamun i'tiqad, amuin pamaham gawgut. Kiyawa' siya. Bakas ku explain dum yadtu in pag-iyanun uqda, iman sin uqda buku. Naam. Uqda, buku. Kiyawa' siya dayn. Aqida, in aqida kiyawa' siya dayn ha buku. Unu, amuin pamaham gawgut biya' sin kagawgut sin buku. Mahunit siya puklasun. Hangkan bang awn hipagtawal, ha manga habay-habay, hipaglabay siya ha buku. Ampa madtu tawalan, ampa dagtun amuin ulang mu tu, amuin, way ba tu puklasan niya? Bukun ka. Ha. Hangkan nan sambil pa manga maghagtu' biyan, biyan sa manga in buhuk biyan. Kumu tu tawalan sin amuin, tawal-tawal hibadjang ini, unu ba laung sin maas-maas. Kunu banti. Laung niya tawal-tawal hibadjang, tawal hikalimbitan, supak bata' malangug, mahug kasakitan, ampa dagtuun. Baytaan tau na marayaw in buhuk sin maas-maas. Yadtu siya. In kuwan mu. So, yadtu. Uqda, mayta' pag-iyanun i'tiqad. Unu pa in kalimat bukun siya masawari. Unu in bukun masawari kaymu. Ha bukun na kalimat. Bay mu kiyapahaman in dagan sin ayat. Katuy kan. Mu, sa mag-explain aku sin ini kiyapahaman mu na. Sa amuin bukun siya masawa kaymu. Amu explain ta. Yan, nakatuan na. Tamam, parang ganun tayo, yung last. Balik. Ini? Oo, katan. Awn. Awn na siya, awn na rin. Ini, harap mari. ألا له الخلق والأمر. Iban bukun ka laung niya. Iban bukun ka kaniya in pagpapanjari. ألا له الخلق. ألا له الخلق والأمر. Iban bukun ka laung niya kaniya. Kaniya, lahu, kaniya. Kan siyu pa Allah. In unu, in tuput pagpapanjari, bukun ka kaniya. Bukun ka kaniya in pagpapanjari? Ha. Mayta' awn nagpapanjari? Sa' Tuhan, naka, na. Na. Dayn didtu ra kuman nagdaug. Naka, ana, nakura. Na. Ang watek na naka, na. Ha. Unu pa? Unu pa in bukun masuuk? ألا له الخلق. Bukun ka laung niya kaniya in pagpapanjari. Hati niya bukun katuput kaniya in pagpapanjari, mayta' awn pa nagpapanjari duun kay? Way na. Way na. والأمر, iban sin parkala' katan. Bukun ka kaniya? Bukun ka laung sin Allah Ta'ala, إذا أراد شيئا. Unu ba in ha surat? Ha surah unu ba? Ha surah unu ba? Ha Suratun Nas? Atawa ha Suratul Fil? Unu surah? Yasin. Laung sin Allah Ta'ala, إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Yasin. Hati niya ha tungud sin parakala' Allah. Ha tungud sin parakala' Allah. Mayta'? Kaniya in parakala' katan. Siya ra in makagaus. Hangkan na laung sin Allah Ta'ala, ألا له الخلق. Mayta' bukun katuput kaniya sin nagpapanjari? والأمر, iban sin katan parakala'. Bukun katuput kaniya? Awn pa raganan mu Tuhan dugaing. Oy, laung niya, in nagpauli' kan ina' sin sakit niya, hi apu' yadtu. Apa pasal sin sa bakas kami simakat pa taas sin bud. Kamu na giling. Nagulung. Wayruun sambil pa magpauli', Allah. Sambil pa inumun mu ubat, laung mu ini ubat sakit u, bukun ka. Ubat na sakit u. Pasal bang kaw di' minum ubat, di' isab maig. Awn ubat, huwat-huwat kaw mababa' in dugu' mu, ha supaya ma-save kaw di' kaw matay, mas mabaya' didtu kaw, pag-inum sin ubat, miyatay. Ayaw mu iyan na sukat ubat na siya bang mu inumun. Amu in dagan sin i'tiqad. Sin ikaw harap pa ubat, bukun Allah in magpauli', shirik. Di' makajari. In inumun mu ubat yan sabab. Hangkan sambil katan sin parakala', subay hibalik mu pa Allah. Misan aku ini minum ubat, in magpauli' Allah. In magpauli' Allah. Ayaw mu iyan na saukat lasun makamatay. In Nabi sallallahu alayhi wasallam kimaun lasun, wayruun mamiyatay. In Umar radiyallahu anhu, kiyaun in, ay inum in, amin tubig taga lasun. Pagtawakkal niya pa Allah Ta'ala. Hangkan sin hikarayaw sin Islam, misan dan madurjana in baran ku. بسم الله توكلت على الله. Inum. Wayruun na unu. Bihan da isab sambil ubat. Pila na dayn kātu'niyu. Amin madtu na kaw kan sel, kan doktor. Dok, kuwan dok, in sakit ku biya' ini, check-un na kaw katan, resetahan ta kaw. Awn guru namu'. Usul yan, pamaingat in masusugit. Tausudan. In problem, huwat-huwat kaw doktor na, in nag-check sin sakit niya, bini, resetahan na siya. In kannal kaulian siya sin reseta sin amin doktor, inum niya ubat. Gam mayan, laung sin Tagalog, limala in sakit niya. Malaingkan ubat. Mayta', pasal bukun ubat in magpauli' ha tau. In magpauli' ha tau Allah. In ubat yan, sabab sadja inumun mu, hikauli' bang kabayaan sin Tuhan. Hangkan na sambil lahul amru, sambil parakala', kabayaan na sin Allah Ta'ala. Bang mu kitaun, bang mu kitaun. In laggu' sin alun panjang dimakdak pa ini tsunami ha Aceh, ha Bandar didtu ha ini Indonesia, ha Sumatra, duul sin Sumatra, sin 2004, December 26, 9 AM in the morning. Bang mu kitaun. Maubus malakday matay in tau katan. Awn bata'-bata', way miyatay. Way miyatay. Iban awn pa isab tau nakapin, wayruun isab miyatay. Way miyatay. Mayta'? Pasal in controller Allah. In mapatay kabayaan niya patayun. In di' niya kabayaan kapatayun, wayruun na mahinang sin tau. Bukun ka. Biya' diin kuwan. Hangkan tuput kaniya. Tuput kaniya. In unu, siya ra in magpapanjari, wayruun na dugaing. Hangkan ha tungud sin pagpapanjari, kaingatan mu siya, Allah in nagpapanjari. Ampa manginduwaa kaw pa bukun amu in nagpapanjari, amu yan in kabungsihan sin Tuhan. Amu yan in kabungsihan sin Tuhan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala maselos pa siya dayn sin maglaki-bini. Bang biya' diin in selos sin asawa ha bana, hat nakaul in cellphone, agun magmatay. Mas maselos in Allahu Ta'ala ha ipun niya magsirik pa dugaing sin, sin nagpapanjari. Aku in nagpapanjari kaymu, mangayu' kaw pa dugaing sin bukun niya awn amu in nagpapanjari kaniyu. Hangkan na hipatag niya in tau nagsirik, iban sin piyagsirikan, sambil pa batu hipatag sin Allah Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala ha manga tau nagsirik, ادعوا شركاءكم. Tawaga niyu kunu' laung niya panginduwaahi niyu in manga sila nagsisirik, in piyagsirikan niyu, tawaga niyu. Ubus asubuhun sin Allah Ta'ala, bunnal laung niya ikaw, ikaw nagpapanjari kanila? Laung sin manga yan, "O ya Allah, in kami piyapanjari mu. In kami piyapanjari mu, sila ra yan laung niya nagtuhan kamu." Amu in iyukkil sin manga Kristiyan yan, piyaragbus tau, piyalingkat, piyanu, sampa siyumba, dupang sa tau. In, amu in pagiyanun in manusiya', awn waktu mahulug siya pa, amu in mas masahul pa sa hayup. Mayta'? In kuting, in kuting kaingatan niya in ista', bukun ka? Amu in kakaunun niya. Sambil hamut sin ista', kaingatan niya. Bukun ka? Testing kaw wi ista'-ista' sa plastik. Ampa mu siya limirun madtu biya' sin amu in langsa biya' nakaunu. Ampa mu iril pa kuting. Kita' tu bang nakaunu. Sa ista', ha dagbus, ha kulur, ha katan, sambil himinang pa kaw, mami pa kaw sin amu in ista'-ista', rubber siya. Biya' dagbus tuud ista' in, ini maghibal-hibal, ampa mu hamut, ini butang madtu sin kuwan, di' nakaunu sin kuting. Way akkal, in manusiya' masahul pa dayn ha hayup, mayta', in manusiya', gam in kuting di' maingat maghinang ista'. Di' maingat maghinang ista' in kuting, ampa niya kaunun, di'. In manusiya' maghinang Tuhan, ampa niya sumbahun. Siya in naghinang sin Tuhan, ampa niya sumbahun, ampa niya iyanun, ikaw in naghinang kāku'. Sin siya naghinang? Kita' mu in akkal? Bukun ka? Awn dān harap madtu pa Baguio, pagiyan ha La Union. Ha La Union yadtu ha Zigzag Road, ha Marcos Highway. Bang dumaag na biya' yan, yadtu didtu in biya'. In ingat sin manga tau yadtu mag-ukkil, sibu' da maghinang bangku', sibu' da. Awn didtu manga ini tampat, maghihinang tuud sin santo. Amu in hipagdagang manga santo sambil miyabut mari yan, inday ku bang awn da isab dayn di. Yadtu didtu in mataud. Amu in hipagdagang ha manga Quiapo, oh, yadtu rin. Hangkan amu in piyakita' ha ABS-CBN maray, bakas, hi kuwan, hi Korina. Hi Korina, piyakita'. Uy, maling, ay, bang hi Korina, bang isa tu, basta ABS-CBN. In lingkat pa sin amu in ka-report, amu na in laung in Tuhan, dayn di sila ini maghihinang sin manga kasantu-santuhan. Bang bukun biya' sin akkal mu sambil ikaw reporter, Tuhan in bihan. Hinang sin tau. Piyaragbus mismu in sila yan, piyagkakal pa in Tuhan yan, ambang man dumagbus tau. Ubus yadtu bang nila tu ukil-ukilan palingkatun ampa biya' drawingan pa pula-pula humbiyan, awn yadtu pula-pula, maputi'-puti', awn yadtu pula-pula, maitum, sambil buhuk niya, dagbus niya maitum. Ubus ampa hiraga. Hangkan siya, di' para live. Bang bukun. Awn kataw-taymanghuran. Ini istorya hadja isab. Na, wayruun na mausaha niya lockdown. Nagdagang siya santo. Ha bahasa Bisaya. Palitun ninyu ini santo, ilambus naku' ini. Laung sin Bisaya. Laung manga Tagalog, "Bili na kayo ng santo, bili na kayo." Bibili ba kayo? Uy, dakdak ku lang in santo niyu ini. Bihun sin tau. Uy, wag. Mayta', pasal Tuhan namu' yan. Ubus guyurun niya biyan. Di' niyu lang aku ini. Guyurun ku in Tuhan niyu ini. Na, mahalga' yaun na kuwan. Hiyalgaan nila. Sa' bang katu', guyurun. Sige lang, yari ini bihun. Di' kamu na mami, guyurun santo niyu ini. Magkangingin santo niya. Mayta', pasal kaingatan ta, bukun niya awn amuin nagpapanjari. In Allahu Ta'ala lahul khalq. Siya in tagpapanjari, bukun siya piyapanjari. In akkal sin manusiya', maghinang Tuhan niya, sibu' dayn sibi'-sibi' pa malaggu', awn maunun aslag, ampa niya ukilan palingkatun paragbusun, magdagbus pa isab Aprikanus. Isa alayhi salam. Amin ha bukun na Isa alayhi salam in hinang nila Tuhan, hi Judas, Yahuda in ngan niya. Sa' tau kuwan. Tau Syria, tau Yahud da ba? Palestine, Syria, Sham, pagiyanun. Maputi', pasal in tau matu maputi'. Maputi'. Asal Ustadz Wakil yan, tau didtu san, tau Syria. Maputi' in tau niya, pasal ais in kuwan didtu. Maputi' ba? In Arab niya maputi'. In sila bukun Arab, sa' umagyad pa Arab. Oo. Pasal Yahud in bangsa. Maputi'. Mayta', mayta', bang bat sabab, amuna yaun in santu nila, susumbahun amuna in gaddas, ay, ini gaddasan, in Savior, in kuwan. Sin in puti' sin Nabi Allah Isa, mayta' manga mitum? Bukun ka? Ampa mag-utung luwid duun, nagkiyapu' biya' na, didtu na siya. Mag-utung luwid, magpakamatay na iban sin amin biya' magpagtilu, unu ba? Oo, jimpaw biya', unu, uy, pagtabarrukan, laung sin bahasa. Pangaan barakat. Hipahid na biya' niyu, si pahid pa, kuwan, hipahid pa ba sin amin biya', nagkuwan pa, kuwan, apa, hitilu magbalik, may tanta ka. Maghamut manga biya', kalas susukaran. Oo. Biya' tingka. Lahul khalq. Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in tagmustahak sin parakala' pagpapanjari. Ubus manginduwaa kaw pa dugaing. Ubus sumumba kaw pa dugaing. Ubus malling kaw pa dugaing. Wal amru. Iban siya in tag-ulinan sin katan parakala'. Controller. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amru. In ini pangasubu di' maglagi jawab. ألا له الخلق والأمر, bukun ka laung niya tuput pa Allahu Ta'ala in pagpapanjari iban sin katan sin parakala', bukun ka tuput kaniya. Tayyib, bang tuput kaniya, mayta' kaw nagduwaa harap madtu pa kuwan? Mayta' kaw nagsabulak sin bala harap pa laud? Bang yan kaw biyausan sin laud, kumpas mu. Bang yan. Bang kamu andi, marasa in kabayan ini madtu mahambis pa kuwan. Bang yan dugalan in laud yan. Dugalan in laud. Ito sabi mu yung timbala ni Maripalaw Ay, yan. Kaw na, lagi. In laud ini may nagbabala. In dayaw sin amin biya' kabuhi' sin ista', pus, buhitan mu tu sin bala. Misan sadja adlaw-adlaw, in laud yan, dayparan wayruun pariyugalan. Tiluan mu sin timbak ista', hulugan pukut, kuwan, magkajagjag in kuwan. Ha biya' ini na laung yan kabinsanaan sin laud, sin kami ha laud. Us tiluan niyu pa kami sin bala. Na bang yan nagbaus. Baytaan ta kaw, mahambis siya ini katan. Marasa ini katan. Bang ini ri. Hangkan na sambil parakala' Allah in tag-control. Biya' ini in pagtawhid sin kitaniyu pa Allah Ta'ala. Hangkan maha barakat in Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin. Siya in tag-amulahi, tag-amu in palihala', maana sin Rabb, siya in tag-amulahi, siya in tagpalihala', sin katan alam. Katan alam. Allah. Yan in pagtawhid. Ha dalam bihadtu in siya ra in tagkapatut sin pagpapanjari iban sin katan parakala', pabuntula in tibayhuan mu umalup pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقم وجهك للدين حنيفا. Hati niya aqim, pabuntula in pangarap mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha agama niya, amin agama kariyasan. Agama Islam. Agama Islam. Mayta'? Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in nagpapanjari ha kariyasali. Unu in piyapanjari ha kariyasali? Piyapanjari sin Allahu Ta'ala in manusiya' ha kariyasali niya pagka Muslim. Piyapanjari sin Allahu Ta'ala in dunya ha kariyasali niya malisin marayaw. Piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil piyapanjari sin Allahu Ta'ala in manusiya'. Manusiya'. Laung sin Allahu Ta'ala, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Bunnal-bunnal tuud piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga manusiya' ha sarayaw-rayaw na kapapanjari. Awn manusiya', imbis na magpalingkat, kita' mu in akkal. Imbis na magpalingkat, ha rayaw na kapapanjari sin Allah Ta'ala kaniya. Imbis na magpalingkat sin kapapanjari kaniya sin Allah Ta'ala, magbutang manga amin lummi' ha bayhu', ampa madtu amin magbutang sin amin ink lummi', mag-drawing sin manga dragon, mag-drawing sin manga kuwan. Magkukimita sambil pa manga la ilaha illallah. Pausug pa babai. Duun na in di ha tiyan, duun na in ha taykud, duun na in ha manga paa, katan kakita' ku mabitis biya' yan. Haram. Tam? Piyapanjari sin Allah Ta'ala manusiya' ha kariyasali. Tayyib, piyapanjari kaw sin Allah Ta'ala ha sarayaw-rayaw kapapanjari, palingkata in baran mu. Palingkata in baran mu. Ha, Unu in piyapanjari sin Allahu Ta'ala? Kita' mu? فطرة الله التي فطر الناس عليها. Amu in kariasali dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyapanjari niya in manga manusiya' ha original niya, unu? Ha original niya ka-Islam. Ha original niya miyamagad ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لا تبديل لخلق الله. Wayruun na laung niya kapindahan. Way kapindahan. Hati niya di' mapinda. In piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? ذلك الدين القيم. Sabab amuna yan in agama sabuntul-buntul. Tayyib, bang di' wayruun kapinda sin kapapanjari sin Allahu Ta'ala, mayta' awn manga manusiya' nagkufur pa Allahu Ta'ala? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, in katan sin bata' piyag-anak, iban sin hipag-anak, in kariyasali niyan pagguwa' niya pa dunya, asal kariyasali sin bata' yan asal ha lawm sin ka-Islam. Sa' in sabab sin kahinang niya Yahud, bang siya mahinang bangsa Yahud, pasal sin duwa maas niya. In kahinang niya isab Christian, pasal sin duwa maas niya. In kahinang niya Majus, Majus amu in magsusumba kayu, pasal sin duwa maas niya, kariyasali. Na in masaklap, in maas niya Muslim, piyag-anak siya ha ka-Islam, sa' mabaya' magsirik pa Allah Ta'ala. Allah. Kita' mu? Sa' in kariyasali sin manusiya', ha lawm ka-Islam. Ha lawm agama sin Allah Ta'ala. Sa' hati niya bang mu kita', in basag sin amu in influence sin environment. Da ha environment sin duwa maas niya, iban sin ha bay nila, sabab sin kahinang kaniya Yahud, Christian, iban sin Majus. Hikaruwa niya, fitna, pasal sin environment. Misan pa siya Muslim, bang environment Christians, mara sila biya'. Mara sila. Awn kataw-taymanghuran, manga Tausug, sa' yadtu ha Pampanga. Di' ba, anti? Ha Pampanga. Tausug. Nakapagkita' kami. Oh, yadtu. In zaman sin martial law, nakauna. Pagbuluy hi Makoy, hi Maas Marcos, piyagmulkaan sin Allah Ta'ala, liyaanat sin Tuhan dayn ha dunya sambil pa adlaw akhirat, sambil makasud narka', asal da miyatay na siya. Biyuluy niya manga kasundaluhan niya. Pagbuluy, nagluwak, nagbunu', iban sin manga kamaasan nakauna. Na mataud in concentrate nila, ini bunuun, Central Mindanao, ini kuwan, Cotabato, pasal yaun mataud Muslimun, iban sin ini Minsupala. Amu in pag-iyanun ini Zambasulta ini. Concentrate-an nila biya' yaun. Na, labi-labi in Lupa' Sug. Pasal yaun duun ini, yaun in kalaban niya duun. I Maas Hadji. Pagbunu', in manga kasundaluhan, nagpakara kababaihan Muslim. Na, sin nakauna makusug man in kuwan, in manga kababaihan kailu nagkara na sin manga kasundaluhan. Nagpakabana, nagpakabana, in kababaihan natu' Muslim, nagpakabana sundalu. Awn pa bagay ku tuud luggiya' guru, in ina' niya tau bang Tapul, bang kuwan. Tausug piul. Tausug piul in ina'. Ha? Tapul in mataud naku'. Oo. Tapul sa. Tapul. Tapul in mataud naku'. Basta aku, Tapul bang. Basta Tausug piul. Time martial law. Ha. In ama' niya Kristiyan. Sambil narangin, kita' niyu narangin? Sambil narangin na in ina' niya, sin pagka-Kristiyan sin ama'. Tausug piul. Sa' magsimba kan Jesus Christ. Laung sin bagay ku guru, sin jaman yadtu laung niya mag-agad pa kami kanila. Pag-amahan kami. Subay kami magad. Mayta', pasal sin environment sin ama'. Hangkan hiyaram sin sara' sin Islam, in babai Muslim, magbana bukun Muslim. Hiyaram. Sambil, sambil. Bang agad-agarun ha sara', sambil in kababaihan natu', subay jagahan in mabana niya. Misan pa isab Tausug, arakala' kapil. Bukun ka? Arakala' Tausug siya, siya kapil. Amu in kaingatan niya, la ilaha illallah. Na di magkaun kunu' isab babuy. Na. Sa' in hinang niya mas masahul pa dayn ha kapil. Pasal bang kajahulakaan da sin Tausug, ha jaman bihaun. Gam in kamaasan nakauna di' magkaun sambil mabitsid. Ha? Bukun ka? Ha? Awn addat sin Tausug ini sin amin. Tausug ba? Mayta'? Pasal kusug. Tausug. Kita' mu? Pasal kusug. Tausug. Nagdara sin kusug, Tausug. Sarang inda, una agama. Sin manga Tausug. Pasal in kiyarayaw mataud da isab Tausug, nagdara agama. Ampa in dahun mu kusug sin Tausug, pag-abut pa agama, malamma. Bukun ka? Na bang makaligwat sin agama, ay, nakauna kami nahinang Muslim dayn kaniyu. In kamaasan namu', kuwan biya' ini, in kamaasan niyu, makusug mag-agama. In kamu. Unu in balibakkas kiyabin sin kamaasan niyu, duun ha pagka-Tausug niyu. Bat bang aku in Tausug, siya aku proud. Proud aku Tausug, mayta', pasal in kamaasan namu', amu in manga imatubang ha manga tau kapil. Nagbunu' iban sin kapil, in kamaasan namu'. Hangkan ha bihaun, di' da isab kay magrida, maka sin kapil. Sa' mataud Tausug kapil. Hipamung ku yan, pasal Tausug aku. Bat in addat akkal sin Tausug bihaun kapil in langay. Bukun ka? Kapil in langay. Bat bang makauli in Tanduay, baytaan ta. Kapil. Sa' ay mu yan na kapil. Mamunu'. Manglagut. Oto kandaman sa aku, mustik tiyan ku pataas langit. Manglagut. Sa' kapil. In addat, in akkal, in langay. Bang kaw Tausug, bang ha pagka-Tausug, subay kaw proud. Sin Tausug aku sa' Muslim aku. Bukun aku Tausug, kapil aku. Pasal bukun in katan sin Tausug Muslim. Bang bukun kapil, mushrik. Nagmataud in pagsirik pa Allah Ta'ala. Sa' pa bichara mu sin pagka-Tausug niya, Tausug. Aw. Na. Bang mu kitaun in ha lawm sin pamaybay, hikadtu pa pag-music. Labi akkal dayn sin kapil. Bukun ka? Hikadtu mu pa langay sin, yan, in bukun marayaw. Nakawa' sin addat sin pagka-Tausug, ha addat sin kapil. Bang kaw bunnal naggugulal dayn ha manga gimagawgut sin kamaasan, subay sambil pa bitsin di' kaw magkaun. Mayta'? Pasal hinangan sin kapil. Bat in gawgut sin pag-agama sin kamaasan, sambil pa simintu di' gimiik. Mayta'? Pasal hinangan sin kapil. Hikabatal sin ibadat. Kita' mu in panggawgut? Bihaun. Pagka-Tausug niya kapil, sambil pa lawm sin bay, awn yaun manga kakahinang pagkaun iban sin pagkaun kapil. Sambil inuman kapil, yaun ha lawm sin bay. Sambil music sin kapil ha lawm sin bay. Bukun ka? Hawnu in pagka-Tausug? Hawnu in kusug sin Tausug dira? Sarang kusug Tausug, iban agama niya. Bang aku Tausug, hipagbantug ku in pagka-Muslim ku. Pagbantug. Sa' Tausug, wallahi, nagsisingud, naglalangay sin langay kafir. Pasal in pinakamakusug nag-uli in fraternity di ha lawm sin lupa' natu' ini. Simisingud in fraternity, fraternity sin Yahud. Yahud in nag-uli. Ha supaya mapulak-palik in Muslim, di' maghambuuk, piyaawnan nila brotherhood, pagka-fraternity. Yan in haram. Yan in haram. Wallahi haram. Hibichara ku haram. In hikayan ku, bang kaw bunnal gimawgut ha pagkaagama mu, butan in hal yan. Haram. Mayta'? Sabab in nagpaawn sin fraternity Yahud. In Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan, إنما المؤمنون إخوة. Bunnal-bunnal tuud, in namarachaya pa Allahu Ta'ala, amura in magtaymanghud. Sakali duun ha fraternity, awn brotherhood. Di' pa kaw makasud pa fraternity, bang kaw di'. In agama Islam, nag-brotherhood in tau Makkah iban sin tau Madinah, bukun nagbinasa, nagbulbul. Nagtangis, nagdangulngul, mayta'? Pasal sin parakala' kajahilan, inig nila na in pagbinasa, iban sin pagpaalum ha pagkahi taymanghud, iban sin pag-asag dugu', inig nila na. Gam mayan naggulgul, bukun na dugu' in naasag, sa' nag-asag sin luha' mata. Ha pagtaymanghud ha karna' sin Allah Ta'ala. Sa', bang mag-atubang iban sin kapil, amu yadtu in pag-asagan dugu', pasal in hukuman sahid. In matay ha paglubakan ha fraternity, api narka' jahannam. Wallahi. Wallahi narka'. Mayta'? Pasal in hinang sin fraternity, in founder niya Yahud. In simingud ha biya' sin kakahinang sin Yahud, kafir in hukuman niya. Mayta'? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من تشبه بقوم فهو منهم. Hisiyu-siyu in simingud ha langay sin akkal sin tau dugaing dayn ha Muslimin, agad siya tarbilang dayn ha manga tau yadtu. Yan in hukuman niya. Masakit bang mu kitaun. Sa' ini kabayta' ku, magtaymanghud kitaniyu, malasa kami kaniyu. Hibayta' namu' at kamu di' malaw. Ampa di' iyanun laung niya, asal da sa in manga kaustaran yan, pasal di' magkuwan. La. In kaustaran, alhamdulillah, kailu nangadji' misan tiyu'-tiyu', ampa iyagad unu in kabayaan sin Allah Ta'ala iban sin Nabi. Awn paliyuhan mu brotherhood ha Islam? Pasal kunu' sin kuwan, pasal kunu' sin biya' ini makadtu pa pansipakula' amu kunu' in magtayma' kaymu, in brad mu, in kuwan mu. Ay! Pangtungud ku ha lawm sin bay, bukun sibu' in fraternity. Ubus laung ku, biya' diin, magtaymanghud kamu, laung niya, na, fraternity, taymanghud, bukun. Sarang ku, bunu' kamu. Pasal bukun kamu kakuwan. Pasal magbunu', di ha lawm sin Sambuwangan nakauna. Mag-apa sin KRK, iban sin Upsilon Phi Sigma, iban sin kuwan biya' ini magdaan. Wallahi. Asubu bang inda siyu. Anak Muslimun. Anak Muslim. Anak Muslim. In katan, sibu' da nanunug iskul, sibu' da nanglarak bangku iskul, tandawan iskul, sambil namunu' mastal, anak Muslim. Anak Tausug. Hawnu in kusug sin Islam? Sa' di' ini taymaun sin katausugan. Nagdara sin addat iban akkal Yahud. Ini simingud ha langay sin Yahud, simingud ha langay sin kafir. Uy, proud pa. Iban sin banner, bang amin makapagronda duun, unu ba in pagtawag? Motorcade? Naku, la ilaha illallah. Kalu-kalu kakilahan niyu dayn guru. Nagtawbat dayn ha hinang yan. Laga niyu in ngan niya, Sheikh Mahir Gustahan. President sin KRK ha lawm sin Sambuwangan nakauna. Nagtawbat pa Allah Ta'ala, alhamdulillah, nakapangadji'. Amu in dalagu-lagu. Marayaw bang ku pinditun biya' yan? Mara pataas. Sa' in kusug sin kawasa niya KRK. Siya in kuwan sin, ini, president sin KRK ha lawm sin Sambuwangan. Siya da tau. Sa' maingat. Alhamdulillah, hidayatan sin Allah Ta'ala, piyalling, piyaliskat niya in hinang niya yadtu, hinang niya isab da'wa in kabuhi' niya. Biya' yaun kakita' mu na Facebook. Na, kita' mu in basag, haram. Unu kuman? Haram. Ampa madtu magsunug sin kuwan. Ubus taymanghud mu la siya mu kuwan da ini, bang magbinasa. In duun ha guwa' iban sin, subhanallah. Mayta' bang tawagun sin hayya 'alas salah, wayruun magkadtu pa masjid. Sin yaun in pagtaymanghud ha lawm sin masjid. Bukun ka? Sa' bang sumud pa fraternity, magbayad pa. Iban pa sin kuwan. Ilan pa kaw, unu, I love KRK. I live and I die. Unu ba? I live in? Ha? Oo. I live and I die, bitu ka. I live and I love. Ha? Oo. Ha? Before they leave, I die. Dugaing pinamin na. Maray maya. Malagsi, malagsi ba? Ako makapara, oh. Di' kaw manga maingat tabi' ada kuman. Ako, kasi. Oo, hangkan na assassin, mataud in nagkamatay. Ako, kulo ako, basta, stuck, you know. In pinakamataas grupo sin fraternity di ha lawm sin Philippines, APOG. APOG. Wayruun magsud pa APOG bang bukun professional. Hangkan in taga singsing. Hisiyu in nagpaawn? Yahud. Yahud. Bang kaw makakita' taga club-club, Lions Club, unu pa in club? Rotary Club. Rotary Club, in nagpaawn in Yahud. Unu pa? Awn pagtawag kanila ha bahasa, ha agama Islam, harakatun haddama. Amu in manga hibal sin Yahud manglubuhi sin agama Islam. Sambil pa pagkamastalan niyan, nakasud in ha kuwan sin club, club. Teachers Club. Teachers Club. Basta tanga club yan. Sambil amin club yan dum. Unu ba? Bar club. Bar club, Yahud di' nagpaw. Manga club. Yahud. Sa' proud pa. Bang makapagkuan din duun ha station, kuwan tu magkalang duun mag-organ, iban sin kuwan biya' ini pagkaun katan. Wallahi laung ku na ku siba' sin alta', ha parakala' haram. Sa' wayruun. Wayruun. Dayng ha fraternity, in mabaya' magpaawn, mag-organize, ha supaya makabi kurban. Pagsumbay ha ilaya, sa' bang awn organization, amin, anniversary? Ay. Katilingkal sin kuwan. Ini kayan ku bang awn, mayta' di' hinangun pa hinang marayaw. Mayta' wayruun mami sapi' ha supaya pagkurbanan natu'. Duwa, in mapatut, adlaw lagguun. Ha ilaya puasa, iban ha ilaya hajji. Sa' wayruun makatawakkal. Way, miskin in katan bang amin ha tungud na hipami sapi'. Sa' bang hipag-anniversary, lugus. Pasal required yadtu ha grupo. Tayyib, in Allahu Ta'ala, saukat na ku sukutun sin malaikat. Bat bang sadja, di' maug in Jibril alayhi salam, hambuuk lagpian pa kaniya, matay katan. Oh, ya, ku tu tiris. Sorry. So, amu yan in hal sin agama. Kalu-kalu, hidayatan sin Allahu Ta'ala. Amu ini in sabab. Hangkan magpakabak aku kataw-taymanghuran, Tausug. Tausug sa'. Subhanallah. Awn didtu, Sibugay na kayan bata' yadtu. Pero niya, manga bagay, manga Christian, manga Bisaya. Na, ini bichara ku na biya'. Bat Tausug kunu' siya, Tausug, laung ku laung niya, laung niya, sir. Biya' tu laung ku. Mas mu laung ku Tausug laung niya, uu. Unu, mayta' kaw langay? Pus laung sin kuwan niya, laung niya, lain man lagi' ini siya. Dugaing, dugaing man kunu' in dahan ku, mayta' laung niya Muslim siya, hangkan Muslim ku. Unu, unu, aku pasingurun na aku ha kapil yan. Aku laung niya, Tausug aku, pero laung niya, di' ku kaingatan in Islam. Unu, aku bang sadja kan lasa aku, bagahun ta sa ka. Mayta' mu kaingatan? Pasal sin apa sa kaw sin agama. Simud ku sin langay yan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من تشبه بقوم فهو منهم. Hisiyu-siyu in maningud-singud ha hinang sin kawman, unu-unu in langay sin kawman, ha bukun dagan parakala' pag-agama, lagi' kakahinang sin satru', kakahinang sin kafir, فهو منهم, lamud siya dayn didtu. Lamud siya. Lamud siya dayn. Hangkan in bunnal niya, masakit hibichara, iban masakit taymaun, masakit dungugun. Sa' ini kayan ku agama, in siyabbut. Mabaya' ku iban sin di' amin agama. Bang bat sab kiyarugalan mu aku, parakala' na agama. Ay, na kaw sumud pa Islam, bat marugal kaw Islam. Unu nga aku, sadja aku nagpasampay. Sadja aku nagpasampay. In mabaya' sumud surga', hangkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي يدخلون الجنة. In katan sin ummat ku makasud surga', إلا من أبى. Bat malaingkan siya di' mabaya'. Mayta', pasal sin kakahinang mu. Bat bang kan mabaya' sumud surga' biya' sin iyangan-angan mu, himinang sa kan sin hinang amuin dan hikasud mu surga'. Ampa mabaya' kaw sumud surga', in hinang mu isab dugaing. Biya' diin kaw makasud, biya' diin kasud mu surga'. Kita' mu? Biya' ini in kahalan sin kita. Wallahi. Makasusa in hal sin Muslim. Andu' pagmaapan niyu, hangkan na kami nag-inut-inut magpasampay andu' alif, a, ba, bahagi-bahagi a, ta, sa, jim, ha, sambil makaabut kita pa ayat. Pag-abut ta pa ayat, ampa namu' explain kaniyu unu in luun niya. Mayta', love letter san sin Allah Ta'ala kaymu. Amu in lasa niya kaymu, wala' niya kaw piyasaran, laung sin Allahu Ta'ala, فأقم وجهك للدين حنيفا. Laung niya, pabuntula in tibayhuan mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin panawhid, mawn ha pag-agama sarayaw-rayaw, agama Islam, pabuntula. Mabaya' na kaw sin mabinsana'. Hangkan sa misal in mangin tau, di' kaw maingat limingkud biya'. Subay te. Tengah. Nag-uling na siya namin. Oh, bat in pangtungud ku biya'. May ini. Ha? Ayo. Pag mayta' ku misyar, pasal pangtungud ku, kita' ku biya'. Tulung ku mayta' kaw yan. Laung na. Amin, amin, unu ba, dugu' biya' nakukumpul yan di, ha? Pugpug. Oo, subay sa tu acupuncture, para gumuwa' siya. Di' na magkuwan. Usulun kin kuwan, fraternity, Upsilon Phi Sigma. Usulun ku unu in benefits niya. Laung niya brotherhood. Tay, in brother mu yan, laung ku unu isab in kuwan mu. Dungan isab, brother niyu. Na laung ku bukun na kamu magtaymanghud bang biya' yadtu. Oo. Pasal in brother mu, amura in manga Upsilon. In yaun in KRK. Brother niyu manga KRK. So, biya' yadtu, bukun kamu magtaymanghud. Na biya' diin isab maingat jawaban. Oo, laung sin Tagalog, kalokohan. Karupangan sa. Mabaya' sadja kamu papagpulak-palikun sin Yahud. Mayta', ha supaya di' maghambuk pikilan in Muslim. Yan in maksud sin Yahud. Maabut na kitaniyu pa darajat ini, hika-explain ta, insya Allah. Hangkan ini inut-inutan ta na, kari na ba kaw pa ayat? Kari na kaw pa ayat. Baytaan ta da kaw sin unu in nakalassun sin pikilan mu yan. Bang kaw yan muntul mari pa ayat, baytaan ta kaw. In nakalassun sin pikilan mu yan, environment. In nakalassun sin pikilan mu yan, pasal in pikilan mu yan wayruun luun agama. Bat bang yan awn luun agama, awn mag-block kaniya. Sa' dayn ha sabab sin wayruun mang-block kaniya, taymaun mu in katan. In kanal mu hikarayaw. Hangkan in Muslim, in kariyasali niya, ha lawm ka-Islam, piyapanjari sin Allah Ta'ala. Sa' nalassun siya, sabab sin maas niya bukun Muslim. Bang isab in maas niya Muslim, pasal sin wayruun agama ha lawm sin utuk mu, magtayma' na hadja kaw sin katan. Baw-baw, pangatud mu hikarayaw. Sa' di' yadtu hikarayaw. Mayta', pasal wayruun nakauna in tarbiya sin Islam. So, biya' nagtagna'-tagna' kitaniyu. Tagna'-tagna' in kitaniyu. Hangkan bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, kalu-kalu ra mayan hidayatan kitaniyu sin Allah Ta'ala. Amu in inut-inut in kawman natu', maig in hinang mangi', in pagdagang sin bukun marayaw, mangi'. Iban sin iinuman, mangi'. Iban sin mangdahi pa hinang, mangi'. Bang maig na in ini, unu pa in labas niya? Magsambahayang na in tau, mag-ibadat na in tau, dumayaw in kahalan sin kitaniyu, dumayaw. Ha. So, in kami nahinang sadja asbab, instrument, miyari pa kawman, amu in mangdahi pa hinang marayaw. Bang bat sabab, in pangatud sin taung kawman, ha biya' ini na, in tuyu' ta magpahati sin unu in kiyahatihan dayn Qur'an iban sin hadith. Mangi' na man, in biha ini sabab Wahabi, uy na. Mangi' pa in magpasampay kaw sin ayat. Wallahi, فماذا بعد الحق إلا الضلال. Laung sin Allah Ta'ala, unu pa in mapuas sin kasabunnalan hangad hulatun, bang bukun kalaungan puas niya. Hati niya bang kasabunnalan gawguti na. Sa' wayruun na puas niya marayaw. فأقم وجهك للدين حنيفا. Laung sin Allah Ta'ala, pabuntula in tibayhuan mu mangarap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha pag-agama sarayaw-rayaw hanif, agama Islam. فطرة الله. Kariyasali dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyapanjari niya in manga manusiya' duun ha lawm sin ka-Islam. Amu in wayruun na litlitan niya laung sin bahasa ganti' ha pagpapanjari sin Allah Ta'ala hikakangi' unu-unu, wayruun. Mayta', sabab in Allah Ta'ala piyapanjari niya kariyasali. ذلك الدين القيم. Sabab in agama Islam, amuna in agama sabuntul-buntul. Tayyib. Amuna in agama sabuntul-buntul. Sa' pindahan mu pa KRK, pindahan mu pa Upsilon Phi Sigma, unu pa in kaibanan? Ha? Acro. Unu pa? Tyro. Nakabuga' in manga kuwan, Tyro. Oo, Zeta, unu pa? Katan mataud, mataud fraternity. Biya' sa manga kuwan, taymanghud sin puting. Ha? Ha? Mataud. Ini, in nagpaawn ini Yahud. Yahud. Hangkan in pinakamataas na, ini Oppo. Ha? Oppo kung Vivo? Oo, Oppo. Oppo. Amin Oppo. Oppo. iPhone. Ubus in katan sin fraternity, ha babaan yan, under yan sin Oppo. Under sin Oppo. In sumud pa Oppo, taga conditions. Subay kaw professionals. In pinakamataas kuwan sin Oppo, generals. In manga generals yan, wajib subay sila sumud pa Oppo. Generals yan. Ubus in akkal nila. In manga KRK, manga Upsilon, manga unu pa ini, manga Acro, manga kuwan. Amu in magbinasa magkatan yan, hangkan na, di' mapupu' sin Philippine government in ini UP Diliman, ha tungud sin amin, ini hazing iban sin fraternities, mayta'? Pasal in In tagdapu, iban sin manga yaun ha government, manga high rank, apu. Apu. Hangkan na misan pa yan laung in fraternity, kuwan biya' ini ha manga kaiskul-iskulan, in makontrol da sin school, elementary iban sin secondary. Bang yan college, di' na makontrol in kuwan. Pasal manga tau dakula'. Tau dakula'. Fraternity. Amu in kuwan, in parsugpatan. Sambil miyabut in fraternity pa manuk-manuk. Daba. Unu? Amu in manuk-manuk sambulan. Eagle. Eagle. Bihaun, bihaun, bihaun in bahasa in mataas fraternity di katu', manuk-manuk sambulan. Kuya. Kuya. Ate. Yan. Sa' ini fraternity sadja. In fraternity duun ha pagtaymanghud, ha pagkakuya iban sin ate. Pasal sin amu in manga high ranks katan. Hangkan in manuk-manuk yan, bang magtabang, mataud siya diyara niya tatabangan. Mayta', pasal manga dayahan katan. Ubus in fraternity yan, di' magbinasa di'. Di'. Pasal in yan magtatabang sadja. Sa' in tanda', in tanda' sin liyubu sin fraternities in Islam, hinangan nila grupu-grupu. Mayta', in Islam, duwa. Mayta' in Islam, duwa. Hambuuk da. Hambuuk da. Sa' in hinang sin Yahud, para maig sadja kaw dayn ha ka-Islam, hikadtu kaw pa fraternity. Ubus magtaymanghud kamu sin manga Christian iban sin katan. La! Abadan. Magbagay, magbagay, magtaymanghud di'. Magtaymanghud di'. Misan hi Bapa' Hadji Nuh alayhi salam, amu in anak niya nalumus, iyan niya pa Allah Ta'ala, "Ya Allah," laung niya, "Ya Rabb, إن ابني من أهلي." Ya Allah, anak ku nalumus. Ya Allah, anak ku laung niya dayn ha pamilya ku, anak ku. Laung sin Allah Ta'ala, "يا نوح، إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح أو عمل غير صالح." Laung sin Allah Ta'ala, "Ya Nuh, bukun siya laung niya anak mu. Pasal in hinang niya, bukun marayaw, bukun biya' sin hinang niya. Yan anak niya." Laung sin Tausug, limagadlad ha lawm pangandangan sin asawa. Sa' iyan da sin Allah Ta'ala, bukun laung niya anak mu. Ubus magtaymanghud kaw iban sin bukun Muslim. A'udzubillah. In taud sin taymanghud ku yari manga Muslimun, siyabbut pa isab sin Tuhan Rabbul Alamin, ta in taymanghud mu Muslim. In taymanghud mu Muslim, patut kamu magtayakup, maghambuuk, magbiya' ini unu-unu katan. Oh, sa' di'. Subay ha grupu, subay ha fraternity, ampa magtabang, ampa magtuy pa ku higuwa' isab in biya' manga misan sin silyu ra kuman, hangkan isab sin fraternity. I live and I die. Sirin. Mabuhi' aku iban sin kamatay, hituk mu rin duun ha kuwan niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in kahinapusan napas niya, la ilaha illallah, bukun I live and I die and I love fraternity. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, makasud siya surga'. Labay ha shafaat sin Nabi, iban shafaat sin la ilaha illallah. Bang la ilaha illallah in kabuhi'. Miyatay in tau yan ha la ilaha illallah. Bang kaw miyatay ha I live and I die. Goodbye. Goodbye, Philippines. Goodbye. Kita' mu? Hangkan in hukuman niya haram. Simud sakan pa parakala' haram. Tabiya' na kuman niya, sa' kasabunnalan, kitaniyu magtaymanghud, bukun. Mayta' bang magtawag in president yadtu katan. Siya bang magtawag in masjid, ikaw misan magagi. Oy! Wala, wala ma-virus. Bukun ka. Wala sila ini may diet. Ay, sabi na. Yari in subay natu' ibutang ha lawm pangatayan natu', mahalga' in agama Islam. In halga' sin agama Islam, piyapramisan kaw sin Allah Ta'ala. In mapatay ha la ilaha illallah, pasurun niya surga'. Misan pa hi President Duterte, nakasud pa parhimpunan sin manga manuk-manuk. Wayruun da hadis didtu, bang kaw mapatay ha ngan sin manuk-manuk sambulaan. Eagle, sambulaan. Makasud kaw surga', wayruun da hadis. Sa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan. Hisiyu in mapatay ha in makasabbut sin, ha kahinapusan kabuhi' niya mapatay ha la ilaha illallah, makasud surga', pasal la ilaha illallah. Amu ini in, biya' diin in dagbus sin ka-Muslim sin kitaniyu bang mu di' pahamun in agama. Mahulug. Hati niya, innocent kitaniyu hal. Miyap sin Allah Ta'ala in biya' katu'taniyu, wayruun kaingatan natu'. Sa' aku tu siyabbut ku hadja, supaya di' na man kaw kalaugan iban kalaungan. Sa' biya' na aku kasabunnalan, masi pa aku, biya' sin tau, ubus na siya namunglaw, dayn siya jamban. Ubus, lumaksu siya magbalik. Alhamdulillah. So, yadtu in kahalan. Hangkan in Allahu Ta'ala nanawag-tawag, pabuntula. In i'tiqad mu pa Allahu Ta'ala, amu in nagpapanjari kaymu iban siya in tag-amulay sin katan, tag-control sin katan, sin parakala' mu, pabuntula na. Ayaw na kaw magduwa-ruwa, sabab janji' niya kaymu. Bang kaw magpabuntul pa Allahu Ta'ala, in iban sin pagtawbat, biyubuklat niya in duwa lima niya kaymu. Sin adlaw, ha supaya manayma' sin hisiyu in naghinang maksiyat, ay sin nagtawbat, sin dayng ha manga pardusa niya sin dum. Hati niya hisiyu sin nakahinang sin maksiyat sin dum, ubus, hibuklat sin Allahu Ta'ala in lima niya. Sin adlaw, kalu-kalu magtawbat ha adlaw. Taymaun da sin Allahu Ta'ala. Kita' mu in kaampunan sin Allahu Ta'ala. Sa' di' pa kaw mabaya'. Damikkiyan buklarun sin Allahu Ta'ala in duwa lima niya sin dum. Hisiyu in nakahinang sin pardusahan sin adlaw, ubus magtawbat sin dum, taymaun da sin Allahu Ta'ala. Sahingga na sadja, di' maabut in kiyamat, sin tiyap-tiyap hambuuk dayn kātu'niyu kiyamat, sibi'-sibi' amu in kamatay, iban di' maabut in kiyamat dakula', amu in adlaw kiyamat. In Allahu Ta'ala Ghafurur Rahim, bang ulung, bang ampun. Sa' in kalagihan da kuman, hatihun natu', unu in hikasannang sin ikaw. Ayaw mu kaingatan ha lawm sin kubul yan mapasu'. Mapasu'. Daganan kaw sin lupa'. Sa' na, gumuwa' da ba in tau? Misan di' daganan na. Bukun ka. Mapas daw. Ha? Mapas. Na, yadtu. Pasal kipitun siya. Way mu kaingatan in gumi. Nanunuk na ha katan manusiya'. Laung niya, "Sehe, way ra kaw na maglangan-langan, way mayruun maanu, eh. Yan kaw nagbuang saraw. Ha batay babaw," laung niya, "sin taykud ku. Makasud da kaw mari pa lawm sin tiyan ku, papaglihun ku da in gusuk mu. Gipitun ta da kaw sin lupa'." Kita' mu? Sa' wayruun natu' ini kaingatan. Way mu kaingatan, susuknan kaw sin gumi. Makasud da kaw mari pa tiyan ku, mabaya' kaw masindi. Duwal bang kaw magad na ha bustak. Sin amin timbakista ha laud. Ampa wayruun na tuud hikubul, misan pa. Misan pa. Sa' bang kaw nakaluun da pa lawm sin lupa', laung sin Tausug pa lawm sin lupa' punud. Magliyu da in gusuk mu. Papagliyuhun da sin lupa'. Gipitun niya da kaw. Bihan in Allahu Ta'ala nanawag-tawag. Pabuntula in i'tiqad niyu, pabuntula in pag-ibadat niyu, pabuntula pagtawbat kamu pa Tuhan niyu Rabbul Alamin. Mayta'? Sabab sin kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in aangutun sin kitaniyu dayn kaniya. Mayta'? Mayta' dayn kaniya natu' angutun in kaampunan? Mayta' bukun kan apu' sin hiyapu' da? Kahit na Tuhan ku in, ambal da aku bilang. Mayta' bukun dayn kan kuwan angutun natu' in kaampunan? Mayta'? Pasal siya nagpapanjari. Allah in nagpapanjari kaymu. Ubus, bukun kaw mangayu' kaniya kaampunan. Sin nagjanji' kamu laung sin Allah Ta'ala, "ألست بربكم?" Bukun ka laung niya, "Aku in tag-amulay, aku in Tuhan niyu, aku in," imiyan kamu, "Bala, huun ya Allah, bunnal." Uy, pagsangun, pagsud sin ruh pa bata'-bata', huyupun man sin malaikat, pagguwa' pa dunya, di' makakila Tuhan. Laung sin Allah Ta'ala, mayta' yan biha'? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan sin manusiya' piyapanjari ku kariyasali ha Islam. Sa' laung niya sabab sin shayatin, فاجتالتهم الشياطين. Laung niya siyasat sila sin manga kasaytan-saytanan. Saytan manusiya', saytan jin, iban saytan manusiya'. In saytan duwa. Awn saytan manusiya', awn. Oo. Sabi ku, hati ku, in dagbus niya, mangi' dagbus bukun. Laung sin Allahu Ta'ala, من الجنة والناس. In saytan duwa. Saytan manusiya' iban saytan jin. Hangkan magpatilibun, قل أعوذ برب الناس. Pamungan ya Muhammad, bunnal-bunnal tuud in aku magpatilibun dayn ha, magpatilibun aku pa Allah Subhanahu wa, magpatilibun aku dayn ha ini saytan. Pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu, رب الناس. قل أعوذ برب الناس. Magpatilibun aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in Tuhan sin katan manusiya'. Hisiyu siya? ملك الناس. Bukun ka? قل أعوذ برب الناس، ملك الناس. Amu in Tuhan tagmilik. Tagmilik sin katan isab manusiya'. إله الناس, hisiyu siya? Amu in Tuhan isab susumbahun sin katan manusiya'. Dayng hawnu kaw magpatilibun, من شر الوسواس الخناس. Dayng ha waswas, sutsut, iban sin higung hagas sin saytan. Hisiyu in saytan? Khannas, in ngan niya. Hisiyu in khannas yan? Saytan amu in magsusutsut, maghigung hagas ha amu in taynga sin katan manusiya'. Unu ba in sugpat niya? الذي يوسوس في صدور الناس, amu in maghigung hagas mari pa taynga sin manusiya', laung sin Tagalog tagus, latus lagbas mari pa pangatayan niya, pasal in karungugan niya hibalun sin pangatayan. Bukun ka? الذي يوسوس في صدور الناس, dayng hawnu klasi saytan? من الجنة والناس. Dayng ha saytan jin, iban saytan manusiya'. Awn hati saytan manusiya'. Hu. Amu in saytan manusiya', bang niya kaw kumpletu, no, paitu na, kara na ka, pe, suway na ka, na ka, anu. Amu in sabab di' mu hikakadtu pa masjid, amu in sabab di' mu hikadungug nasihat, amu in sabab di' kaw mangadji', amu in sabab di' na kaw humati sin unu in kabtangan love letter sin Tuhan mu Rabbul Alamin, iban sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Dayng ha sabab sin di' na kaw makati sin agama mu, unu in sabab? Dayng ha sabab sin waswas في صدور الناس. Dayng hikan, inda sin nagwaswas kaymu. من الجنة والناس. Sambil manga barkada mu yan, saytan. Saytan unu? Manusiya'. Bang in manusiya' yan manasat ha tau na mag-ibadat, amu in mabaya' siya madtu pa bay niya, danan di' siya makadtu, saytan. Siya bukun kakahinang niya. In kakahinang niya, biya' kakahinang hi saytan, amu in di' magrida sumud narka' bang siya di' makapindit manga manusiya'. Kamu in sabab kalaknat kāku' sin Allah Ta'ala, piitu kam kami manona, maytu' kita. Unung-unung na kami. Unung-unung na. Mag-unung-unung kitaniyu. Oo. Kaam duyuk na sabab bakas makalaknat, mapinat-pitu kam na maytu'. Tahun pa na ya pa lawm sin api narka' jahannam. Kita' mu? So in saytan hati dayng ha jin iban dayng ha manusiya'. Amu in saytan manusiya' ini in kaya ta da'wahan. In saytan jin amu in magpatilibun kitaniyu dayng ha waswas di' ta kakitaan. In saytan manusiya' yan normal. Normal. Sa' kadtuun mu. Dayng sin madtu ku, piitu ka. Masaha, mamere, masaha. Ito isab mamere biyan. Pakaliyu ba isab, in biyasa niya ito na dito, ito na, ay, taka basta. Sa' na, kailu na ito. Asal, ya. Na dayng sin mara isab kaw sin waswas. Gampay siya, hindi, hindi na. Nakahaba' pa rin kabtangan. So, yadtu in kasabulan, magpapan niyu aku man. Andu' kailu in kami, bukun unu bang unu. Sa' hangkan sin pagtaymanghud, iban sin pagmartabbat. Kamu maasan, kataw-taymanghuran andu' di' kami mabaya'. Sin ha tungud sin amu in kami sadja in. Makain ku. Kamu jin nakaingat, kamu jin kuwan. Pasal ha adlaw akhirat maawn, mabaya' kaw di' mabaya'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya sabbut niya ha tungud sin pagsapaat, ha tungud sin pagpangayu' tabang. Bihaun pa magdihil na kami tabang. Ha adlaw akhirat, oy, misan aku ini, di' ku pa kaingatan ku. Ustad. Dili kita kuwan, hindi kita kilala. Parong ka. Parong ka. Sigpit sa han. Misan aku ini laung ku di' pa kaingatan. Biya' diin kuwan niya. Sa' na bihaun, yari awn maniyu'-tiyu' panghati. Kiyahatihan sin kami, andu', karna' laung ku, insya Allah matirang matibay. Asal bihan. Karya sali. Sin, pasal sin awn saytan, waswas, في صدور من الجنة والناس. Ubus in bayta'. Ubus in bayta'. Ay, nakautud mu kuwan, para kalian, normal siya. Normal. Karna', insya Allah, kahatihan natu' da. Kalu-kalu, unu in das maginu? Aku kunsu. Amu in biya' Qur'an niyu yadtu? Misan siya aku rin, di' insya Allah kamanahan. Amin biya' basahun niya tu. Ha? Ubus yadtu, okay, nagbasa, ubus na, ubus na tajwid, na patamanahan. Unu in laung sin Qur'an? Ampa in kiyawa' niyu sura yan, yan duun in kissa sarayaw-rayaw. Wallah. Kissa, Suratul Baqarah. In kissa sin Baqarah yan manunjuki siya ha pagpapanjari sin Allahu Ta'ala sin manga jin iban sin manusiya'. Oo, iban sin awn manga maka lesson malaggu'. Sambil yan dayn duun in pinakamahaba' na suysuy sin manga bangsa Yahud. Hinda sin manga Yahud, unu in tribes yan, mayta' yan. Yan duun in haba' na isab labi duwa juz. Oo. Biya' diin in tuwas in kuwan. Sa' malingkat in duun, malingkat. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, kalu-kalu raman, kailu, mura-murahan, bang biya' manga kuwan ka, balik ka. Kalu makaabut da, insya Allah. Kalu makaabut da, insya Allah. Kuwan natu' da. Insya Allah. Malingkat in duun. So, alhamdulillah. Mari nakahaba' in. Awn pa pangasubu, mag-uwi' kita ni. Tayyib, insya Allah, mura-murahan. Sin kun summa. Aywa. In summa, awn fiqh niyu. Insya Allah. Pagtiyaun adlaw. Harun. Insya Allah, insya Allah. Mamait kami ha, ha? Tayyib. Mamait kami lapal kasilasa kaniyu, manga kataw-taymanghuran, mimurul kamu. Andu' kailu pagmaapan niyu biya' ini aku ini extra sadja. Sabi ini, kuwan sadja ini stuntman. Oh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.